Аныгы тэтимнээх олох үөһүгэр дьоҥҥо-сэргэҕэ өйү-санааны сааһылаан уоскуйарга уйулҕа үлэһиттэрин көмөтө сытыытык ирдэнэр. Маныаха Горнай улууһун Бэрдьигэстээҕэр дьиэ кэргэни уонна ыччаты өйүүр социальнай-психологическай киин хаһыс да сылын утумнаахтык үлэлиир. Бүгүн психологическай киин чуумпу сырдык хоһугар күннээҕи олох сүпсүлгэниттэн тэйэ түһэн эдэр ийэлэр муһуннулар. Анал идэлээх уйулҕа үлэһиттэрин оруннаах сүбэлэрин истэ, истиҥ кэпсэтиигэ, трениҥҥэ кытталлар. Өйөбүл дьиэ кэргэни уонна ыччаты кытта үлэлиир социальнай-психологическай киин үлэтэ манан эрэ бүппэт. Манна нэһилиэнньэ бары араҥата кэлэн тус бэйэтигэр сөптөөх өҥөнү ылар. Массажное кресло үлэлиир. Бу биһиэхэ былырыын кэлбитэ. Манна киһи сынньанан, олорор үлэттэн игин сынньанан эбэтэр оҕолор даҕаны кэлэннэр массажтаналлар. Биһиги психологтар быһыытынан киһи өйүн-санаатын кытта үлэлэһэрбитигэр биһиэхэ көмө буолаллар маннык программалар бааллар, ачыкылар үлэлииллэр. Холобур, бу маны кэтэн, бу манна кэлэр арааһынай тыастары истэннэр киһи мэйиитигэр дьайаллар, арааһынай звуктар, вибрациялар диэн. Улуус дьаһалтатыттан итиэннэ киин үөһээҥҥи салалтатыттан тирэхтэнэн материальнай-техническэй хааччыллыы үчүгэй. Онон бары аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир саҥа тэриллэр үлэ көдьүүстээх уонна үтүө түмүгү ситиһэргэ төһүү күүс буолаллар. Сенсорнай коврик диэн кэллэ, ол буоллаҕына холобура оҕоҕо аналлаах 12-тигэр диэри оҕонно туран маннык атаҕынан маннык тэпсэн уруһуйдаан атаҕынан уруһуйдуур сөп. Онно онон холобура маннык ханаатын уоскутар песочная терапия диэн сөп. Онно эмиэ киһи холобура ол онно улахан киһи эмиэ хайыан сөп. Баар маннык өйүн ханаатын онно уруһуйданан түһэр. Холобура ону көрдөҕүнэ психологын баһааран буҕаны кытта хайдах үлэлэһэргэ. Билиҥҥи дьалхааннаах сайдыылаах кэмҥэ дьон-сэргэ уйулҕата улахан охсууну ылар. Онон нэһилиэнньэ сөпкө өйдөөн, туһааннаах специалист көмөтүнэн туһанара тоҕоостоох. Елена Амосова, Егор Тимофеев, Саха телевидениетэ, Горнай.